КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола хамиз къо, 9-аблеб февраль. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. 6-абилеб февралалда МахӀачхъалаялда тӀобитӀана Халкъияб Собраниялъул депутатазул анлъабилеб ахӀиялъул сессия. Гьелъул нилъеца цебеккун бицунги букӀана. Дагъистан Республикаялъул БетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас гьабуна Халкъияб Собраниялъул депутатазде ва дагъистаниязде 2016-абилеб соналъ гьабураб хӀалтӀу-хӀисабкьеялъул хитӀаб. Араб соналда нилъ бергьенлъиялда хӀалтӀана, Дагъистаналъул тӀалъиялдаги, экономикаялдаги, жамгӀиябгун политикиял рахъаздаги низам гьабун бажарана. ЦебетӀулеб буго гӀагараб республика. ЧӀара-хьараб ахӀвал-хӀалде бачӀунеб буго халкъияб магӀишат, ян абуна гьес. Ихтиярал цӀунилел идарабигун цадахъ лъугьун, нилъеда бажарана терроризмалда тӀад бергьенлъи босизе ва такъсирчилъиялъул мугъ бекизе. Дагъистанияз рахъ кколеб буго республикаялда унел ругел чӀахӀиял хисабасиязул. Церелъезе кколел масъалаби руго тӀасан къарал ракьазда овощал гӀезариялъул хӀасилал регионал лидеразул щуйлъи, кванил нигӀматал гьарулел регионазул анцӀилъи, лъалъалел ракьазул тӀоцебесеб лъабилъе ккей, гӀуцӀизе 500 росла магӀишаталъул кооператив, гӀи-боцӀи гӀезабиялъул рахъалъ гьоркьохъеб къагӀидалда Россиялдаго бергьенлъаби роси ва тӀадчӀун логистика цебе бачин. ХитӀабалда тӀасан жиндирго пикру загьир гьабуна ДНЦ РАН-алъул ЦӀадаса ХӀамзатил цӀаралда бугеб мацӀазул адабияталъул ва искусствоялъул институталъул директор, филологиял гӀелмабазул доктор МухӀаммад МухӀаммадовас. Гьал къоязда Дагъистаналъул гӀадамаз киназдаго бицунеб буго Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас гьабураб хитӀабалъул хӀакъалъулъ. Гьес рагӀа-ракьанде щун бицана гьал ахирал ункъо сонда жанир Дагъистаналда ккарал лъугьа-бахъинал. Нилъеда киназдаго лъала кинал ахӀвал-хӀал нилъер республикалда рукӀарали. 6-ункъо сон цебе букӀана чӀвай-хъвей, букӀана цо, букӀана вахӀшилъи, гьеб кинабго букӀана хъублъи, гьеб кинабго лъугӀизабиялда данде кутакаб хатӀи гьабуна Рамазаницаги, гьесда цадахъ хӀалтӀизе рачӀарал киналго хӀакимзабацаги. Гьес гьединго хитӀаб гьабулев вуго хӀакимзабазда. Гьес абулев вуго, хӀакимчи хӀалтӀизе кколила, хӀалтӀуса нахъе араб мехалъ гӀадамаз щай гьав чи нахъе аравали гъозул ракӀ бухӀила хӀалалъин абун. Гьесиги хӀакимзабазда абулев вуго, хӀакимзабаца гӀадамазе бакӀалъул, шагьалда ругониги, росалъ ругониги, районда ругониги, кумек гьабизе кӀвечӀони гӀадамазе, квалквалгӀаги гьабугейилан абун. И гьеб хитӀабал рекӀее гӀуна, Рамазаница абун буго, нилъерго росаби цӀунилан, ракьал хӀалтӀизарейилан абун. МагӀарухъ бугеб ахӀвал-хӀал нилъеда киназго лъалаха, чӀун толел руго росаби, гьениб гьес абулеб буго, кванил нигӀматал гӀезаризе лъикӀал ресал ругила, къватӀисаго босараб нигӀматал хӀалтӀизаричӀого, нилъецаго гӀезарул гьезул пайдаги букӀинин абун. И гьединго рекӀее гӀуна тӀаде гӀолеб гӀелулъе, школалда бугеб воспитаниялъул бицунев вуго гӀезегӀан мухӀканго рагӀа-ракьанде щун, вузалда ругел студентазул хӀакъалъулъ бицунев вуго. Гьес абулеб буго, лъикӀал бахшил чагӀи куцазе ккани, лъикӀго цӀализе кколила, кӀварги кьезе кколила мугӀалимзабазда абун. Гьединго кӀвар кьун буго гьаб ахирал заманалда Дагъистаналда тӀобитӀараб наркоманиялда данде, гьекъолдиялда данде, гьеб рагъ гьабизе кколин абун бихьизабулеб буго. Амма гьабун бицани, гьес кинабго нилъер Дагъистаналъул гӀумруялъул хӀакъалъулъ мухӀканго бицунеб буго. Амма дие рекӀее гӀечӀеб жо ккана гъоб хитӀабал, гъобго кӀудияб, гъобгощинаб хитӀабалъул кинабго жоялъул бицунеб мехалъ, гӀелмуялъул хӀакъалъулъ цо рагӀицин бицун гьечӀо. Щайгурни, нилъеда лъазе ккола, гӀелмуялъул кьучӀ гьечӀони, гӀелмуялъул аслу гьечӀони, щибаб иш цебетӀезе рес букӀунаро. Илдалъун гьеб рахъ дица рикӀкӀуна дагьаб загӀипаблъун, гьелде кӀвар кьезе бегьилан, гьесул кумекчагӀаз гьесие гьеб рахъалъ бицинищ бицичӀеб, абизищ абичӀеб бугониги, гьевги живго гӀелмуялъул чи вугелъулха, гьеб рахъ буго гьоркьоб лъуна, гьелъул гӀунгутӀалъун дица рикӀкӀун гьеб гӀелмуялде кӀвар кьун гьечӀин абун. ГӀелму Дагъистаналда кинаб хӀал бугеб, гьабсагӀат гӀезегӀан захӀматаб хӀал буго, бугониги гӀелму цебетӀулеб буго. Дица бицани нилъерго институталъул, мацӀалъул адабияталъул искусствоялъул институталъ хӀалтӀулел руго захӀматал шартӀазда балагьичӀого, рахъулел руго тӀахьал, киналго конференциязда гӀахьаллъи гьабулел руго, ракӀ унтун хӀалтӀи гьабулел руго нилъер гӀалимзаца, гьеб рахъалъ гьезул хӀалтӀи бихьичӀого букӀин бегьуларо. Рамазан ГӀабдулатӀиповасул указалда рекъон, туризмалъул ва халкъиял художественныял промыслабазул министрасул хъулухъ тӀубазабизе лъугьана Рабият Закавова. ЦӀияб хӀалтӀуде ккезегӀан Закавова йикӀана республикаялъул бетӀерасул хъизан-лъималазул ихтиярал цӀуниялъул рахъалъ вакиллъун. Рабият Закавова тӀамизегӀан рехсараб министерствоялъе нухмалъи гьабулеб букӀана МухӀаммад ГӀисаевас. Гьевин абуни, тӀоцебесеб февралалдаса нахъе Россиялъул пенсиялъул фондалъул Дагъистаналда бугеб управлениялъул нухмалъулевлъун тана. Гьединалго хисабасел ккана печаталъулгун информациялъул министерствоялдаги. Цебеккун гьелъие нухмалъи гьабулей йикӀарай Бурлият Токпулатовалъул бакӀалда министрлъун тӀамуна Рашид Акавов. Гьелде щвезегӀан Рашид вукӀана Дагъистаналъул пачалихъияб педагогияб университеталда цебе бугеб культураялъулгун искусствоялъул институталъул деканлъун. Дагъистаналъул захӀматалъулгун социалияб цебетӀеялъул министрасул тахбакӀидаги ккана хисабасел. Ай, гьелъие цебеккун нухмалъи гьабулев вукӀарав Хасбулла ХӀажигишиевги хӀалтӀудаса эркен гьавун, гьесул бакӀалде тӀамуна Расул Ибрагьимов. ГьабсагӀаталда гьес заманаялъ тӀуразарулел руго министрасул ишал. Гумбет районалъул ЧӀиркъатӀа росулъ гӀадамал тӀаде къабул гьаруна Дагъистан Республикаялъул Халкъияб Собраниялъул депутат НурмухӀаммад ГӀалиевас. ГӀадамал къабул гьариялда гӀахьаллъана Гумбет районалъул бетӀерасул ишал тӀуразарулев ГӀабдулла-хӀажи ГӀабдулкъадиров, ЧӀиркъатӀа росдал бетӀер ХӀадис-хӀажи МухӀаммадов. ГӀадамаз рорхана социалиял, экономикаялда хурхарал ва цогидалги суалал. ГӀалимирза ГӀамиргӀалиевас борхана росулъ гӀадамаз квание пайда босулеб лъим бачараб бакӀ къачӀазе ккеялъул суал. НурмухӀаммад ГӀалиевас абуна, росабазул гӀадамаз церелъулел суалазулъ гӀемерисел гьекъолеб ва лъалъадизе хӀалтӀизабулеб лъималда хурхарал ругин. Кумек гьабизе рагӀиги кьун абуна, гьеб лъим къачӀалелде цин техническияб паспорт хӀадуризе кколин. ЯхӀя Якъубовас депутатасда гьарана, лъаралда тӀасан бугеб кьоялъе ремонт гьабизе кумек гьабеян. ГӀалиевас рагӀи кьуна гьеб мурадалъе ругӀрал кьезе. ГӀалимирза ГӀалимирзаевас гьарана, 2006-абилеб соналъ тӀабигӀияб балагьалъ минаялъе гьабураб зарал Дагъистаналъул МЧС-алъ бецӀиялъе кумек гьабеян. ГӀалимирзаевасде депутатас абуна, гьеб хӀужаялда хурхарал документал жиндихъе кьеян, суалалъул хал гьабизеян. Ахал-лъалъаялъе насосал гьечӀолъиялъул суал борхана ХӀасан ГӀусмановас. НурмухӀаммад ГӀалиевас рагӀи кьуна гьеб суал тӀубазабиялъе квербакъи гьабизе. Депутатасухъе арал разиго хутӀана. Росдал бетӀер ХӀадис-хӀажи МухӀаммадовас НурмухӀаммад ГӀалиевасе баркала кьуна ЧӀиркъатӀа росдал гӀадамазул хӀажалъабаздехун кӀвар бугеб бербалагьиялъухъ. Гъуниб районалъул администрациялъул актовияб залалда тӀобитӀана терроралда данде къиртӀиялъул комиссиялъул исанасеб тӀоцебесеб данделъи. Гьелда гӀахьаллъана районалъул батӀи-батӀиял учреждениябазул ва гӀуцӀабазул нухмалъулел, администрациялъул отделазул жавабиял, росдал администрациябазул бутӀрул, мажгитазул имамзаби, жамгӀиял ва бакӀалъул информациялъулал алатазул вакилзаби. Гьединго данделъиялда гӀахьаллъана Дагъистан Республикаялъул бетӀерасул кумекчи, АТК-ялъул вакил Сайпудин Сайпов, районалъул администрациялъул жамгӀия палатаялъул председатель Сергъо Гъунибский. Данделъи рагьана районалъул бетӀер АхӀмад МухӀаммадовас. Гьес бицана комиссиялъ хӀалтӀи хӀасил кьоледухъ гӀуцӀун букӀиналъул ва кьуна тӀадкъаялги. ЦӀадаса ХӀамзатил цӀаралда бугеб магӀарул музыкалиябгун драмаялъул театралда тӀобитӀана Шамил имам хвараб къоялъул хӀурматалда гӀуцӀараб мажлис. Гьелда гӀахьаллъана гӀалимзаби, тарихчагӀи, Унсоколо районалъул вакилзаби, миллияб театралъул артистал, ЧӀарад районалъул бихьиназул хор, Дагъистаналъул гӀолохъанлъи абураб кьурдухъабазул къукъа ва Шамил имамасулги Кавказалъул рагъулаб тарихалъулги адаб гьабулел дагъистаниял. Мажлис нухда бачана театралъул директор МухӀаммадрасул МухӀаммадрасуловас. Исана 220 сон тӀубала Шамил имам гьавуралдаса. Гьеб байрам кӀодо гьабиялде каву рагьулеблъун буго жакъасеб нилъер мажлис. Гьеб хӀадурана гӀалимзабазаса, пачалихъиял хъулухъчагӀазаса, маданияталъул хӀаракатчагӀазаса ва Унсоколо районалъул вакилзабазаса гӀуцӀараб хасаб комитеталъ. 25 соналъ кӀудияб пачалихъалъул рагъулаб къуваталде дандечӀей гьабурав Шамил имамасул хӀакъалъулъ букӀине бегьула щивасул хасаб пикру. Амма къваригӀун буго хӀажат гьечӀел бахӀсалги тун, киналго цадахъ рекъон гьев машгьурав ракьцоясул адаб-хӀурмат цӀунулел тадбирал гӀуцӀизе. Пачалихъияб даражаялдаги гьеб байрам кӀодо гьабулеб заманалда киналго кумекалъе рахъиналде хьул буго дир, – ян абуна театралъул директорас. Мажлисалда бихьизабуна Шамил имамасул гӀумруялъул, рагъулабгун пачалихъияб хӀаракатчилъиялъул ва гьесул хъизамалъул къисматалъул бицунеб Шапи Казиевас бахъараб кӀиго документалияб фильм. Гьелдаса хадуб рагӀи кьуна тарихчи, Дагъистаналъул пачалихъияб университеталъул профессор ХӀажимурад Доногъое. Гьес бицана Шамилил гӀумруялъул хӀакъалъулъ. ГӀалимчияс аслияб пикру буссинабуна ахирал соназда Гъуниб магӀарда ккараб рагъул хӀакъалъулъ батӀи-батӀиял пикраби тӀиритӀизарулел рукӀиналде ва жигар бахъана, щай Шамил имам асирлъуде инчӀого Гъуниб магӀарда хвечӀев абураб суалалъе жаваб кьезе. Шамил имамасул бахӀарчияб къеркьеялъе къимат кьуна Дагъистан Республикаялъул бетӀерасул гӀакълучи Камил Ландаца. Дагъистан Республикаялъул физкультураялъул ва спорталъул министрасул заместитель ХӀажимурад МухӀамадовас, Унсоколо районалъул ГӀашилтӀаса МухӀамад МухӀамадовас ва цогидазги. АхӀулгохӀда ккарал рагъазул бутӀабилъун ккола Шамил имамасул вас Жамалуддин аманатлъун кьеялъул ва ВатӀаналде тӀадвуссарав гьев КӀаратӀа росулъ хвеялъулгун вукъиялъулги хӀужаби. Гьел лъугьа-бахъиназул бицун хъварал шигӀриял асаразаса гӀуцӀараб сценкаби рихьизаруна ГӀашилтӀа росдал гьоркьохъеб школалъул цӀалдохъабаз. Васасаса ратӀалъизе кколел эбел-инсуе рекӀел бухӀиги, вас тушманасухъе кьеялдалъун муридзабазул къукъаялъе бигьалъи щвеялде хьулги, инсулаб тӀалабалда цадахъго халкъалъул пикрабазда вукӀиналъул кьваригун согӀлъиги, гьеб кинабго загьир гьабун бажарана цӀалдохъабазухъа. РакӀалъе пашманлъиялъул асар гьабулеб хӀалалда бихьизабуна жеги ригьин гьабизе регӀичӀев, инсул къадруяб цӀаралдаса чӀухӀизе рес щвечӀев гӀолохъанго вас хвеялъ ракӀ судизабурай эбел ШугӀайнатил магӀуги. Гьеб данделъиялда гӀахьаллъарав Унсоколо районалъул имам ГъазимухӀамад Абакаровас гьадин абуна Шамил имамасул хӀакъалъулъ. Имам вукӀанаха кутакалда цевехъан, цинги жиндир Аллагьас кутакалда гьунар кьурав чи вукӀана. Хасго гьаб Дагъистан гьеб куфралда гъоркьа инчӀого букӀине, гьев имам ГъазимухӀамад, имам ХӀамзат, имам Шамил Аллагьас нилъее кьуна, нилъ исламалда рукӀиналъе сабаблъун рукӀине. Гьелцинги исул нух тезе нилъее данде ккелищха? ТӀарикъаталъул цевехъан вукӀанин абунги хъвалеб буго. Гъоб, цинги тӀахьалда хъван букӀуна, Гену росабалъ бугел къватӀал цӀун рукӀанила, имам ГъазимухӀамадухъги имам Шамилхъги рачӀунел муридзабаца гендерил гӀадамазе къватӀал къварилъун букӀанин абунцин букӀуна. Цинги гъоб ШугӀайб Багинас хъванин абун буго, МухӀаммад Ярагъисиясги гуреб, Жамалдин Гъумукъасгицин батӀияб, ИсмагӀил Курдумиин абурав шейхас гъосухъе тӀарикъаталъул ижазаги кьунин абун. Гьединан гьелъги кьоличӀищха имам вукӀин тӀарикъаталъул агьлу. Цинги гъобги жакъа нилъее гӀемерисев чиясда данде рагӀи бицунеб жо бугелъидал, гьелъ буго дица гъолъул рехсолеб. Жакъа лъаялде кутакалда тӀачӀи гьабун букӀанила имамасан абун буго. Кутакалда муридзаби кӀодо гьарулел рукӀанила, байтулмалалдаса босун боцӀи, гьагъаб боцӀи кьуланила мутагӀилзабазе. ХӀатта лъаялда хадуб лъарав чи гъазаваталъ освободить гьавун, гьагъа гӀелмуялда тӀад чӀезе гьагъалъе освободить гьавун тун вукӀунанила. Цинги гьебго куцалъ жакъа, масалалъе босанани, гӀадамазда гьоркьоб тӀобитӀун ун бугеб гьаб гӀадамазул гарал къотӀиниги, биял гӀодов тӀиниги, гьагъаб жоялда лъугӀулеб жойищха гъазават? Гъоб гъазаваталъул хӀакъалъулъги гъоб МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀин абун гьанчи вукӀарав кӀудияв шейх вуго, гӀалимчи, гъос хъвалеб буго, гъоб «Ал-жигьаду фил исламин» абураб тӀехьалда, кинаб жо, гъоб куфру тӀагӀин гьабизейищ букӀараб гъазават аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ялъуни тӀад бачӀунеб тушманлъи гьагъалда данде, исламалда данде гьабулеб рагъалда данде гьабулеб щугабин абун. Гьединлъидал цо-цо гӀалимзабаца абула, Башасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ярагъ босанила, учителас кодобе тӀил босал гӀадинан. Ва учителас нилъеда лъалаха гъосул функция бугоха гӀадамазда жо малъи. Гьагъал лъималазда жо малъичӀогун вачӀун гъо мешает гьабулев вугев ученик, гьагъав учителас гъосда тӀил кьабула, щай, гъос гьал цогидал лъималазе лъай босизе толеб гьечӀелъиялъ. Гьебго куцалъ нилъги теларо, нилъер динги теларо, нилъер исламги теларо, нилъ жанисан Аллагьасде иман лъолеб бугеб иманлъиги теларин абун, нилъеда тӀад вачӀарав чиясда данде вахъин, гьеб жо нилъер гӀакълуялъги къабул гьабуларищха? Жакъа рилълъинеги рилълъун рокъо, дурго рокъо вугеб мехалъ, вачӀун-вачӀун дур боцӀиги теларо, дур хъизанги теларин абураб мехалъ, нилъер гӀакълуялъгицин нилъ гьесда данде рахъине тӀамула, гьел чагӀи нахъе чӀвазе тӀамула. Гьединаб жо буго гьеб жигьадалъулги гъазаваталъулги гьениб гьеб хъвараб тӀехьалда бугеб дида бичӀчӀанихъа. Гьединлъидал жакъасеб къоялъ ал гӀадамазда ракӀалда кколеб буго ислам бугин, гьагъал гӀадамазул гарал тӀез гьаби, цоял цоял куфруялда рехи, цоял цоясдасан къватӀив чӀваз гьави, гьагъасул бугеб къваригӀел жо кинабниги санагӀат гьечӀо жо загьир гьаби. Гъоб жо ислам гурелъидалха. Нилъер Башасул аварагасго абулего: «Ал-муслиму ман салимал муслимуна мин лисанихи ва ядихи». бусурманчи вугила, жиндир мацӀалдалъунги, жиндир квералдалъунги бусурбаби цӀунарав чийин абун. Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб Миллияб библиотекаялда цебе лъуна ЦӀадаса ХӀамзатил цӀаралда бугеб магӀарул музыкаялъулгун драмаялъул театралъул директор МухӀаммадрасул МухӀаммадрасуловас хъвараб «Миллаталъул маданияталъул гъанситохъ» абураб тӀехь. Гьеб тадбир нухда бачана Дагъистан Республикаялъул хъвадарухъабазул союзалъул правлениялъул председатель, Дагъистаналъул халкъияв шагӀир МухӀаммад АхӀмадовас. Театралъул тарихалъул бицунеб тӀехь хӀадурун букӀана Миллияб театралъул байрамалде ва басмаялде бахъана 2016-абилеб соналдаго. Гьелда бицунеб буго театралъе кьучӀ лъурав ва гьеб цебетӀезабизе жигар бахъарал Дагъистаналъул маданияталъул хӀаракатчагӀазул гӀумруялъул хӀакъалъулъ. ТӀехь хӀадурулаго гӀемерал бакӀазде ваккизе ккана, республикаялъулаб пачалихъияб архивалдаса, театралъул хӀалтӀухъабазухъ цӀунун хутӀараб нахъраталилдаса ва газеталгун журналазда рахъун рукӀарал макъалабаздаса пайда босана. Масала, хал гьабуна 5000-ялдасаги цӀикӀкӀун сураталъухъ. Хасаб бакӀ ккола тӀехьалда КӀудияб ВатӀанияб рагъул заманалъул тарихалъ. СССР-алъулго театралъул тарихалда цониги халлъичӀеб хӀужа тӀатана нижеда. Хасаб бакӀ ккола тӀехьалда КӀудияб ВатӀанияб рагъул заманаялъул тарихалъ. ЦӀияб тӀехьалъул хӀакъалъулъ пикраби загьираруна Дагъистан Республикаялъул печаталъулгун информациялъул министрасул заместитель МухӀаммадбег МухӀаммадовас, Дагъистан Республикаялъул БетӀерасул гӀакълучи Камил Ландаца, ДНЦ-ялъул илиялъул гӀалимчи, филологиял гӀелмабазул доктор АхӀмад МуртазагӀалиевас, магӀарулазул шагӀир, «Гьудуллъи» журналалъул бетӀерав редактор МухӀаммад ПатахӀовас, ГӀахьвахъ районалъул культураялъул управлениялъул нухмалъулев Динга Махиевас, «АхӀул гохӀ» абураб жамгӀия гӀуцӀиялъул председатель Гъайирбег ГӀабдуллаевас ва цогидазги. МагӀарул театралъул артистал ПатӀимат ХӀажиевалъ, ПатӀимат ГӀисаевалъ, Раисат Аслановалъ ва Салим Камиловас ахӀарал кучӀдузги берцин гьабуна «Миллияб маданияталъул гъанситохъ» тӀехьалъул бицун гӀуцӀараб мажлис. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. Гьезулгун нужер лъай-хъвай гьабуна Темирхан ХӀасановас, режиссёр ПатӀимат МухӀаммадова. СагӀат 10-ялда гӀинтӀаме «Адабият» передачаялъухъ. РагӀула ахӀуйнеб хӀеренго дида. БачӀине Аллагь гурев, цоги Аллагьин.